mi powiada, że moja ojczyzna? Pola, zieloność, okopy, chaty i kwiaty, i sioła. Niech wyzna, że to jej stopy. Dziecka nikt z ramion matki nie odbiera. Pacholę do kolan jej sięga. Syn piersi dorósł i ramię podpiera. To praw mych księga. Ojczyzna moja nie stąd wstawa czołem. Ja ciałem z Eufratu, a duchem z ponad chaosu się wziąłem. Czyż płacę światu? Naród mnie żaden nie zbawił, ni stworzył. Wieczność pamiętam przed wiekiem. Klucz Dawidowy usta mi otworzył. Rzym nazwał człekiem. Ojczyzny mojej stopy okrwawione włosami otrzeć na piasku. Padam, lecz znam jej i twarz, i koronę słońca słońc blasku. Dziadowie moi nie znali też innej. Ja nóg jej ręką tykałem. Sandał rzemień nieraz na nich gminny ucałowałem. Niechże nie uczą mnie, gdzie ma ojczyzna, bo pola, sioła, okopy i krew, i ciało, i ta jego blizna to ślad lub stopy. Ojczyzno, nie gniewaj się na mnie, że tak rzadko myślę o tobie i mówię, że ty jesteś dla mnie, dla ciebie nic sama nie robię. A kiedyś, gdy szalała wojna, oddawano za ciebie życie. Dziś jesteś jak rzeka spokojna, a jednak ja kocham cię skrycie. Bo przecież tak głupio powiedzieć na jakimś Facebooku, Twitterze, że ja kocham ciebie nad życie. Po prostu, zwyczajnie, szczerze. Ojczyzno, ja pragnę pamiętać o ciężko zadanych ci ranach, bo ty jesteś jak święta, ojczyzno najmilsza, kochana. Kiedy wybiła godzina W, w sercach mieszkańców dumnej Warszawy duch się powstańczy zbudził ze snu. Na bój gotowy, twardy i krwawy. Pośród barykad zabrzmiała pieśń, zdolna rozerwać niewoli pancerz. Lecz wróg bezwzględną rozpoczął rzeź, okrutnie miażdżąc siły powstańcze. Tymczasem stała Armia Czerwona na prawobrzeżnych rubieżach Pragi, czekając, kiedy Warszawa skona, gdy ostatecznie się wykrwawi. I chociaż w gruzach legły domy, a krew płynęła kanałami, w żywych pozostał duch niezłomny, bo wciąż się czuli Polakami. Dzisiaj tak wiele znów nas dzieli, tyle w nas jadu i wrogości. Czyżby rodacy zapomnieli, jak wielka jest cena wolności? Całym mym sercem, duszą niewinną, kocham tę świętą ziemię rodzinną, na której moja kołyska stała i której dawna karmi mnie chwała. Kocham te barwne kwiaty na łące, kocham te łany kłosem szumiące, które mnie żywią, które mnie stroją i które zdobią ojczyznę moją. Kocham te góry, lasy i gaje, potężne rzeki, ciche ruczaje, bo w tych potokach, w wodzie uzdroja, ty się przeglądasz, ojczyzno moja, krwią użyźniona, we łzach skąpana, tak dla nas droga i tak kochana. Co by mi przysłać z kraju? Czy mam jakieś życzenie? Zapytałaś mnie w liście. Od razu ci wymienię jedno z tych wielu życzeń. Pierwsze mam je na myśli. Jeśli chcesz mi coś przysłać w prezencie, to mi przyślij pudełko od zapałek albo lniany woreczek, a w nim troszeczkę ziemi tamtejszej. Cokolwieczek. Tyle, ile weźmiesz garstkę na polu, przy drożnym rowie, albo na skwerku miejskim w Warszawie, albo w Krakowie, w lesie, albo z czyjego podmiejskiego ogródka. Gdziekolwiek tam się schylisz, jedna grudka malutka wystarczy. Tyle, ile jeną obejmiesz dłonią. Przyślij mi ją do Anglii. Chyba ci nie zabronią. Chyba takiej przesyłki nie skonfiskują tobie. Będę ci bardzo wdzięczny. Wiem, co z tą ziemią zrobię. A raczej, prawdę mówiąc, ach, przyjaciółko miła,
wiem, o co poproszę żony, ażeby z nią zrobiła. Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. I jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. Pod Krakowem burgęsty, kto się z boru wynurza? Kto na zwinnych konikach cwałem pędzi jak burza? Stoi stary gród wiślan i w toń Wisły spogląda. W grodzie spokój, nikt nie wie, że wróg grozi nadciąga. Ale strażnik na wieży pod bór spojrzał na drogę, chwycił trąbkę i hejnał zagrał miastu na trwogę. Co ten hejnał oznacza, wiedzą starzy i młodzi. Trąbka woła, ostrzegam, wróg pod mury podchodzi. Każdy skarby swe kryje, jakie kto ma na świecie. Kupcy złoto, a matki trwożnie tulą swe dzieci. Biegną zbrojni rycerze, strzał się sypie ulewa, hejnał ciągle brzmi z wieży i do walki zagrzewa. Nagle strzała okrutna pierś trębacza przeszywa, rwie się plącze melodia i w półtonu urywa. I już tak przez wieki hejnał z wieży brzmieć będzie na pamiątkę zdarzenia, co przetrwało w legendzie. Żył przed wiekiem w wiekowym Krakowie wątły, drobny, niepozorny człowiek, co malował obrazy ogromne, by historię ojczyzny przypomnieć. Trudne chwile i zwycięskie boje, przeszłość świetną, jak husarskie zbroje. To, co budzi dumę i co boli, chciał przypomnieć rodakom w niewoli. Obrazami opowiadać dzieje, pędzlem uczyć i budzić nadzieje. Tak po latach zszedł z jego palety tłum rycerzy. Królewskie portrety otoczyły go dostojnym kołem. Znów zabłysły korony nad czołem Kazimierza, Zygmunta, Stefana pod dotknięciem pędzla mistrza Jana. Nim Polska powstała z niewoli, on ją pierw na swych płótnach wyzwolił. Sam dokonał tego w Krakowie, wątły, drobny, niepozorny człowiek. W oczach pokoleń świat się zmienia, zgasły gazowych latarń światła. Dzisiaj zostaje nam wspomnienia i żywa pamięć losów dziadka. W gorącym styczniu lud się topił, choć zamarznięta stała Newa i z Piotrogradu na Europę czerwoną falą się rozlewał. Nastał czas wojny, czas przemocy, na ziemi włoskiej i Bałkanach. Przez pola bitew i okopy brzmiał jęk rozpaczy, jęk konania. Dzisiaj, gdy myślę o tych latach i krzyż walecznych trzymam w ręce, wiem, że mój dziadek walczył po to, by Polska wolną była prędzej. Jedna była gdzie? Pod Tobrukiem. Druga była gdzie? Pod Narwikiem. Trzecia była pod Monte Cassino, a każda jak zorza szalona, biało-czerwona, biało-czerwona, czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina, biało-czerwona. Zebrały się nocą flagi, flaga fladze dodaje odwagi. No, no, nie bądź taka zmartwiona, nie pomogą i moce piekła, jam ciebie, tyś mnie urzekła. Nie zmogą cię bombą ni złotem i na zawsze zachowasz swą cnotę i nigdy nie będziesz biała i nigdy nie będziesz czerwona.
zostaniesz biało-czerwona, jak wielka zorza szalona. Czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina, najukochańsza, najmilsza, biało-czerwona. I tak mówiły do siebie flagi i raz po raz strzelił karabin. Zrobił dziurę w czerwieni i w bieli, lecz woły flagi: nie płaczcie! Choćby jeden strzępek na maszcie, nikt się zmienić barw nie ośmieli. Zostaniemy biało-czerwone, flagi święte, flagi szalone. Spod Tobruku czy spod Murmańska, niech nas pędzi dola cygańska. Zostaniemy biało-czerwone, czerwone jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina, biało-czerwone. O północy przy zielonych stolikach modliły się diabły do cyfr. Były szarfy i ordery i muzyka i stukał tajny szyfr. Diabły w sercu swoim głupim, bo niedobrym, rozwiązywały biało-czerwony problem. Łukała flaga, czym powinna zginąć, bo jestem inna, bo nie taka dyplomatyczna, bo tragiczna, bo nostalgiczna. Ta od mgieł i od tkliwej rozpaczy i od serca, które nic nie znaczy. Flaga jak ballada chopinowska, co ją tkała sama Matka Boska. Ale wtedy przyszła dziewczyna i uniosła flagę wysoko. Hej, wysoko, ku samym obłokom. Jeszcze wyżej, gdzie się wszystko zapomina. Jeszcze wyżej, gdzie jest tylko sława. I Warszawa, moja Warszawa. Warszawa jak piosenka natchniona. Warszawa biało-czerwona. Biała jak śnieżna lawina. Czerwona jak puchar wina. Biało-czerwona, biało-czerwona. Hej, biało-czerwona. Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę. Kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną i nocą kolbami w drzwi załomocą. Ty, ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń! Bagnet na broń! Trzeba krwi. Są w ojczyźnie rachunki krzywd. Obca dłoń ich też nie przekreśli, ale krwi nie odmówi nikt. Wysączymy ją z piersi i z pieśni. Cóż, że nieraz smakował gorzko na tej ziemi więzienny chleb. Za tę dłoń podniesioną nad Polską kula w łeb. Ogniomistrzu. I serc, i słów. Poeto, nie w pieśni troska. Dzisiaj wiersz to strzelecki rów, okrzyk i rozkaz. Bagnet na broń! Bagnet na broń! A gdyby umierać przyszło, przypomnimy, co rzekł Cambron i powiemy to samo nad Wisłą. Jedna jest Polska, jak Bóg jeden w niebie. Wszystkie me siły jej składam w ofierze. Na całe życie, które wziąłem z Ciebie, cały do Ciebie, Ojczyzno, należy. Twych wielkich mężów przykład doskonały. Twych bohaterów wielbię święte kości. Wierzę w Twą przyszłość, pełną wielkiej chwały, potęgi, dobra i sprawiedliwości. Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wolność ludów szła pod Twoim znakiem. Że nie ma dziejów piękniejszych niż Twoje i większej chluby, niźli być Polakiem. Jestem jak żołnierz, na wszystko gotowy. Jak w ojczyźnie, tak i w obcym kraju. Czuwam i strzegę skarbu polskiej mowy, polskiego ducha, polskiego zwyczaju. Z narodem polskim na zawsze związany. O każdej chwili to samo z nim czuję.
do wspólnej, wielkiej przyszłości wezwany, wszystkim Polakom braterstwo ślubuje. Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. I jeszcze żyje cząstką czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Ta dawność jej w głębokich warstwach, czasem pośrodku drogi stanę, może nieznanych pieśni garstka, skrzyni żelazem nabijanej, a może dzban, a może łuk jeszcze się w łonie ziemi grzeje, może pradawny domu próg, ten, którym wkroczyliśmy w dzieje. Stąd idę myślą w przyszłe wieki, wyobrażenia nowe składam, kamień leżący na dnie rzeki oglądam i kształt jego badam. Z tego kamienia rzeźbiarz przyszły wyrzeźbi głowę rówieśnika. Ten kamień leży w nurcie Wisły, a w nim potomna twarz ukryta. By na tej twarzy spokój był i dobroć, i rozumny uśmiech, naród mój nie żałuje sił, walczy i tworzy i nie uśnie. Pierścienie świetlnych lat nad nami, ziemia ojczysta pod stopami, nie będę ptakiem wypłoszonym, ani jak puste gniazdo po nim.